Ani mung khai Sibaranjan Debbarma. Omo tamni school kwlai? Mo Aidankur Jumia Colony SB school. Sir, nono je jwngjal khnamani, twi ni somosya ni khnao, abo bwswk jora twi wngkha wngkha sakari kisa. O, twi khai to oro wngkha bai manthokya, mane je agi ekbar mamani abo bo wngo hakchal wngwi twi soya oro sokpaiya. Hwnkhe tarpore tabuk tei kaisa yango wngo kha saka phaisingo kaikha. Abo bo mane wngo khai chalu khaiya ko. Prothomo chalu khai phuru 2-3 din phaikha. Hwnkhe tabuk khai abar ayang tolani lok rok bai kono yang kaya hin khanao. Hwnkhe je ponchayat ni borok miya oro chwng teacher parents meet o bono call khaiya kono phaikha. Phaimani pore bo saka abo wngo khai rwmano hin sao. Hwnkhe chwngbo swkang phuru jogajog khaikha kisa wngo khai twi kisa chini ro bebostha khai ridi hinwi. Hwnkhe omo hai jwngjal wng tongmani bwswk rok baluk khna? Mo jwngjal wng tongmani ang je oro phaimani khai to 11 bosor ni upor wng tongo. 11 bosor no aro hoite no prothom hoite no twi ni somosya khai. Aboni age bo hwnkhe ang DWS rogo bo koyekbar wngo rikha, wngo application khaikha. Hwnkhe borok bo sao riwan riwan hinwi rikha, ri phano kintu oro sthayi babe tongya ta, maya ta. Abo haino. Hwnkhe norok je abo hai to mane SDM rogo to norok order khaikha na, ba IS rogo khaikha. IS hwnkhe to phano norokno oroni je twi ni bagwi riphaiya. Hwnkhe khechari rok cheri rok chamani le bo bai khe chai tong yak rok je somoyo sunani wngo ba tabuk latrine khaina muchung phano latrine thanani wngkha ba lengwi tongkha school rogo satro rok. Hwnkhe abo hai rogo je somosya wng tongma rok bo bai khe somosya somadhan khai? Oko je oro je twi tongmani je oro se songnai bo kosto khai tubo, kun somoi bo cherai rok mano, kun somoi maya, borok ni je, chwngbo ma sao jehetu oro sthayi twi kwrwi, nokni hoite bottle bai jono kisa phano tuphaidi niji wngo dro, karon chwngbo chwng chini twi chwng tuphaio, chwng saichung si riwano char panch jono to chwngbo kuluk maya, chwng niji se maya, hwnkhe o somoi khinani somoi bo mane wngo twi ni short e onek wngo jokhon tongo aro somoi khe bebohar khaio. Sir ni o jaga o satro khorok bwswk tong? Chini satro ani ro 6 to 8 o 26 jona tong. 26 jona. Hwnkhe 1 to 5 o bo 26 jona tong. Hwnkhe abo haino tabuk sir norok teisa je moni bagwi teisa tabuk twi no norok order khai tongo ta mane dabi khainani. Abono bwle. Hwnkhe mane twi wngo chwngno DWS ba chwng wngo block ni through te jahate chwngno wngo twi kaham khai mani khe to mane khubui no chwngni upokar wngo karon mane chwng twi ni short onek bosor dhoriya chwng sai mano je onek jaga bo chwng saka kintu phaio thik no khaio kintu mane sthayi babe tong tongya ta. Hwnkhe sir oroni tamo in charge headmaster da? Headmaster. Sir hambai.